saib txiv ntxhuav nyob rau hauv peb zos Kham Kheb no tus na yom. Nyuam nyuj nyuam qhuav yuav los xwb na, hais txog cev zam thiab lub cev ces zoo kawg kiag na. Nyuj ces phab no ntau ntau ces 1 mev 80 na yom, 1 mev 80 ntawd ces yeej muaj li na. Ces los zoo kub los zoo kawg kiag na. Tus no nyuam qhuav yuav los tsis ntev no xwb, nyuj tseem tsis tau seej pes tsawg thiab na yom. Ces los kuj zoo ko tw los zoo thiab xwb. Tus no nuj qes ua ntses tsawv na yom. Tsawv qus thiab ces peb mus tsis laib ntsia ces kuv tuaj deb deb no yees rau peb saib xwb na ib tsoom phooj ywg na yom. Muaj yim pob pliaj nyob puag saum no na. Rau kub, kub tseem plhis tsis tau tas na, nyuam nyuj tseem mos mos xwb. Muaj yim qab ntsov nyob thaj tsam li ib nyuag nrov ntau ntawd na yom. Los muab yees ib lwm no rau peb saib na tsoom phooj ywg na. Tes taw los loj na, tes taw loj nteev na. Phaj nyuj khov ntag na, ntab los zoo zoo thiab xwb yom. Saib seb puas muaj tus phim nrau, yog tias muaj tus phim nrau no yog peb muab tso nrau seb ho nrau li cas na yom tsoom phooj ywg na. Nyuj nyuam qhuav los tshiab tshiab xwb seb puas nrau li cas. Taub hau los kuj zoo zoo, rau pob ntseg los zoo kawg kiag thiab na. Hais txog kub xwb ces yeej zoo kawg kiag li na. Kub los kuj tuaj haum kawg kiag thiab. Saib hauv ntab nco hauv qab pob tsaig zoo no na yom ib tsoom phooj ywg na. Nyuj xim no ces yeej yog xim zoo zoo lawm ntag. Pob tw tuaj zoo thiab yom. Tus no siab kawg na. Nyuj ces thaj tsam li ze 1 mev 20 ntawd ni yeej muaj li na. Coj peb los saib txiv ntxhuav yaj nyob rau hauv peb zos Kham Kheb no li no xwb na yom. Kuv yuav coj nej los saib Vam Yeej Khab nyob hauv peb zos Kham Kheb no tus nyuj na yom. Tus nyuj npam lais na, kub zoo thiab ces zoo nqaij zoo kawg kiag na tus no na. Nyuam nyuj tso maum nyuam qhuav cab los no xwb na yom. Hais txog rab kub xwb ces zoo kawg kiag li na. Nyuj tseem qus qus thiab nyuam qhuav cab tim tshav los ces tseem qus qus na yom. Nyuj no yog ntau ntau phab 1 mev 70 tawm me ntsis ntawd na yom, 75 ntawd ces muaj li na. Yus pob pliaj nyob siab na yom, yus pob pliaj nyob tawm puag saum u los. Yus pob pliaj nyob puag saum no na. Kub liab ploog xwb na, kub loj kawg kiag na, kub ces tsis xoom xaim li twg li na yom. Daim ntab los kuj zoo thiab xwb. Qhov muag los kuj zoo kawg kiag na tus no.